Ɣän nyimandun Buk Riek. Ɣän malä, mal mi di̱i̱t. Cä lɛ go̱r ɛn ɣöö bä ben kä yɛ kɛn ta̱a̱ mi tɔɔt ɛmɛ mi cä jäkä. Dee la̱r i̱ yɛ mal, mi mal yɛn kä mal nɛy. Tëë kɛ riet kä di dee lɛ ben mat kä kɔn i̱ diaal te ruac gua̱a̱mɔ. Kä tin diaal in tuɔɔk rɛy dhɔaaran thɔŋ mi. Kɛnɛ tin diaal in tuɔɔk kä media gua̱a̱ ruac kɔn thi̱n. Min nhiam ɛn dee lar, kɛ nhiam dee lar tɛth lɔaac. Bä tɛth lɔaac ɛ lar ji̱ dhɔaara, kɛ tɛth lɔaac ɛ lar gööli. Bä lar gaat in cɔal gaat Gaajiɔk. Ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ yɛ. Ci kɔn ba kɛ mal dhɔran thɔŋ mi kä cia but kɛ mal. Dee lar i̱ yɛ tɛth lɔaac. Mɛn dɔ̱diɛn dee tɛth lɔaac ɛmɛ dɔ̱ŋ. Dee nyɔk kɛ lar nɛy tin cɔal i̱ ji̱ käny diaal. Tin te dhɔran kä Gambɛla. Kɛ ciaŋ in cieŋ kɔn kɛn kɔn cieŋ kɛn a yian kɔn. Dee yɛ la tɛth lɔaac mi di̱i̱t yɛn i̱ den cɔal i̱ ji̱ käny. Kiɛ Nuɔri diaal tin te kä Ethiopia ci lɔcdä ca tɛth kɛ yɛ. Dee yɛ la tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔaac ɛmɛn dɔ̱diɛn dee la Nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Nuɔr mi te cuŋ kui̱ Nuɔrä. Cä ji̱ la tɛth lɔaac thil Nuɔr mi ci cuŋ kɛ Nuɔri kɛɛl. Kɛ ŋä la nyin kä la ka da̱a̱kä. But diɛw jɛ Nuɔri ti ŋuan kɛn jäl kɛ kɛɛl. Piɔw Nuɔri jäl kɛ jaliɛn. But tɛth lɔaac ɛn ɛmɛ lat jɛ Nuɔri diaal tin cuŋ kui̱ Nuɔrä. Dee yɛ la tɛth lɔaac ni tekɛ media. Ni tin cieŋ gua̱th ni tin cieŋ kɛn thi̱n kä Africa, kä North America, kä Europe, kä Australia and Canada. Cɛ yɛ jiök cɛ yɛ la tɛth lɔaac yɛn diaal yɛn Nuɔri diaal tin ci kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl gua̱a̱th kɛɛl. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Mi kuɛ ben kä min ma latdä. Cɛ bi di̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ kua ɣöö la ruac rɔɔdɛ wa bɛɛc. Dee ben tha̱a̱ŋdɛ ɣee com tha̱a̱ŋdɛ luäk. Kɔn tëëkɛ ti lat kɔn kɛ gua̱a̱mɔ kɔn ni ti la ruac kä media. Tëë nɛy ti ruac kɛ nɛy ti gɔ̱r. Ala luekdä mi nhiam ɛ kɔn kam gaat dhɔaara tin cɔal i̱ gaat Nathir. Tin cɔal i̱ gaat Cieny Lieth. Dee luek ɛmɛ dee kam yɛ. Tin gɔ̱r kä internet. Tin ruac kä internet. Tin ruac kä media. Tin gɔ̱r kä media. Mɛn dee yɛ kam luek ɛmɛ kɛ jɛ. Na mi cia lar bia duɔl lat. Ci yɛn jɔkdun ci yɛn a liɛc. Cieŋ yɛ ca lar nɛn nɛ riɛk ɛmɛ mi ci tuɔɔk kä Kuany Lual Thɔɔni. Kɔn diaal kɔn gaat Cieny Lieth diaal a ɛn kɔn nɔr. Ɛn te kɔn thi̱n. Ti kui̱ Thälpä, ti kui̱ Riɛk Macar, ti baŋ ɛnɔnɔ. Ɛ ji̱n guilty kä kumɛ Thälpä. A cäŋ la jiɛ jiök ɛ nhɔk ji̱ mi cɔal i̱ gat Cieny Lieth kiɛ gat Nathir kä dɔ̱ŋ tɔ̱ Nathir. Cɛ ji̱ nhɔk go̱o̱r ni information kä ji̱. Ɛ jɛn di la̱ri ca la̱r yɛ cäŋ ɛ. Mi kua̱ ben kɛ luäk mi jiök yɛ bä yɛ luäk kɛ tin gɔ̱r yɛn kɛ kɛ tin lat yɛn kɛ. Kɔn cɛ go̱o̱r banɛ gaak kärɔɔdan kam ni kɔn. Mi rɛwdɛ cɛ go̱o̱r banɛ ni ti kɔŋ banɛ kɛ bɛl. Canɛ ciɛ manidan ni Nuääri tin kɔŋ. Canɛ kɛ bi bɛl. Kɛ ɣöö di mɛn ka̱m yɛ luäk ɛmɛ kɛ jɛ. Duŋ Nathir ɛ duundan, ɛ duelan, ɛ dhɔran. Mëë lar kɔn cieŋ in ɣöö nɛnɛ jäŋ i̱ cieŋ nɛ i̱ jiäk i̱ bakɛ nyieny kɛ jɛ. Kɛn kɔn dol kɛ Nuääri diaal. Kä mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kä Nathir. Ŋäcɛ kɔn kɛ ɣöö ji̱ raan min te rɛy duëëlu la ya ŋäc ji̱n. Ci rat diɛn cɛ ja ŋäcɛ. La raan a ŋäc kɛ ɣöö ciɛ kulɛ latdɛ ɛn ɣöö mi la riɛk dee jɛ nɛ. Ɛn dee ji̱ jiök ɣöö nɛnɛ kɔn cuanɛ bɛl bɛl i̱ cuanɛ kɛ läth kamni kɔn. Cuanɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔ̱ŋ cuanɛ kɛ bɛl. Ala ɣöö kɔn cuŋ kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl bä. Mi tëëkɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ti ci cuŋ kɛɛl kɛ kɔn bɛl kɛ kɔn. Cuanɛ kɛ nyɔk ɛmɛ bɛl kɔn kɛ. Nuɔ̱ɔ̱r mi nhɔk jɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn, bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ go̱o̱r bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn, cuanɛ blame. Cuanɛ lät ti jiäk, cuanɛ kueth. Päri ɣöö kɔn. Cuanɛ go̱o̱r in ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ̱dan la̱r yɛ ti jiäk. Mi ci raan ruacdɛ mi jiäk mi cɛ ja kuɔnɛ. Ɛ raan la bäl. Kɔn a mi tekɛ rɛy rikä. Ci yɛn a go̱o̱r ɣöö bia gaak kärɔ̱dun kärɔ̱. Liɛŋä jɛ lat kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ nɛy ti la ruac kä media cikɛ disappear. Kɛ ɣöö ci riɛk i̱ cɛ di̱t ɛn täämɛ. Kɔn i̱ ti thil gua̱c ni wä thi̱n, ciɛ ɣän nyi kiɛɛr la ruac thil gua̱c wä thi̱n. La ruac kä media sometime mi cɛ jɛ kä bä ruac. Kɔn kɛ kɛn kɔn ji̱ community, tin lät community, tin la thäp community, tin la kuar thuk ni duël i̱ Nathir. Te nɛy lät, ci nɛy lät kä media. Lät nɛy kä lany ni tin lät nɛy thi̱n. Ruac nɛy kɛ gaat dhɔaaran ni ɛn tin diaal in kuɛn kɛ media, ŋa̱c mi cia thuɔ̱k kä ŋa̱c mi la thuɔ̱k. Kɛ ɣän ciɛn mi ci ma thuɔ̱k ciɛn a latdä rɛy tääkädä. La go̱o̱rɛ jɛ mi cä duɔl liɛŋ bä thar bä wä go̱r. Ni diaal ruac kɛ kä media guɔ̱ɔ̱mɔ. Lat kɛ jɛ ɛn duɔrɛ lɛ mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, mi ci thia̱k thia̱k. Kä ŋot ɛ kɛn thia̱k. Ka Nathir kɛ wuni ti ciɛ kɛ kɛn wuni tin bä. Cikɛ man. Kɛ wuni. Ɛn ɣöö kɛ wuni jɛn ɛ ku kɛn la däwi ya̱r a diw. Ɛ rɛɛt kɛ rɛy mäcni tëë di̱t tëë caŋ ɛ tëë ci kɔn believe dee ram raan mi tëk mi jäl kɛ cuk ɛ da̱r ɛ wä dɛr wä thi̱n. Ŋot ɛ thilɛ mac mi bäl mäc tëë caŋ ɛ tëë cikɛ wä thi̱n. Ni ɛ ruacni tin kɔn ɛ duäc na dual ciɛ cum bä kä ciɛ pa̱a̱r nath. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in diɛn bä kɔn ɛ bɛ lo̱ŋɔ. Ma lät kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ mäc ti di̱t ɛ nööŋ kɛ ni ɛ riath nhial i̱ ka nööŋ kɛ ni kä ca kɛ duac kɔn ɛ ruɛt. Tëë rieth nhial mi bä rieth nhial ɛ caŋ ɛ ca nööŋ. Dɔ̱r rieth nhial kɛl. Gan ci bɛ the same. Thilɛ gan ci mi dɔ̱ŋ. Thilɛ thurbil mi dɔ̱ŋ mi liny thurbil i̱ tëë caŋ ɛ tëë yieth kɛ dhɔl. Mi ba wä nööŋ gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Thilɛ Nathir mi ba däk. Nathir ji̱ kɛ ka̱n thi̱n. Mëë dan ëë nyiec na kɛ jalap. A thil ëë tëëkɛ ria̱th nhial, tëëkɛ ria̱th nhiali. Thilɛ ria̱th nhiali. A thil ëë thilɛ ria̱th nhiali ti bok na. La bok ni jɛn. Gua̱a̱m i̱ cɛ macdɛ cɛ kiɛ piny thi̱n bɛ rɛɛ kulɛ bok mëë la Nathir bok ɛn i̱ tëëkɛ ria̱th nhiali ti la wee jɛ bok bok kɛ. No. Kɛn puɔ̱ny ria̱th nhiali jalap kɛn tëë kurɔ la jiɛc bi kɛn a ben bok. Kä canɛ thuɔ̱k ɛ kɛn tha̱a̱ŋdan kɛ ti ruacni kä North America ti. Radiɛn jiäk ji̱ ji̱n gat. Radiɛn jiäk ji̱ ji̱n cieŋ mi di̱i̱t. Kɔn ci kɔn ruacni dualä ci kɔn kɛ bia lat guamɛ. Nɛy ti ŋäc kɛn mi lät kɛn kɛ. Gaat tin kɔn tin cɔal i̱ gaat nuääri. Kɛ gaat ti ci gɔ̱a̱r cikɛ gaat ti ciɛ gaat ti kɔn. Kɔn yɛn dee ni tëë ti dɔɔr cikɛ pär kɛ dhɔl. Kɛn ŋäc kɛn mi bäkä kɛ. Ŋäc kɛn mi bikɛ tiam, ŋäc kɛn mi bikɛ ni luäŋ. Kɔn go̱o̱ri jɛ ti lat kɔn kɛ kä media guamɛ lam na ka tiɛni. Yes, kumɛ bɛ ben. But it's not coming yet. Min dɔ̱diɛn bä, bä kɛ ciökiɛn. Thilɛ thor biɛli ti bi ben kɛ kɛ. Kɛ rul nan tëëkɛ loli, loli ken kɛ kööt. Ɛn cieŋ ɛ ci yɛ kɔn jiök ci kɔn duŋ ba burä ci kɔn a kɔn a ŋak. Cieŋ ɛ la na jiök a ba bur cɛ bi cop kä Nathɛr. Rol ga jiök cɛ kööt. Ji̱n a mɔ tɛ ma duɔcä kä mɔ ta̱a̱ kä media ciɛn a gɔr ba yɔt kä please. Ciɛ ma mi liŋ yɛn a ca yɔt kä dee ram kɛl a moc kɛ tham yɛn i̱ tɛ guam ɔ tɛ. Cieŋ i̱ canɛ duŋ ba bur canɛ kɔn ŋak. Canɛ kɔn lat i̱ wee ɣän la lar i̱ yiëë rol ga jiök naan. Cɛ kööt. Ci ba bur cɛ dee cop kä Nathɛr. Tɛn i̱ ti la ya kap ni thi̱n la ɣöö ca kulööth cɛ dual a wee cɛ cop ni kä Wulaŋ ɛ yiëë ci duɔth ni thaak ni da̱a̱n ɛ bɛ ben. Kɔn go̱o̱ri jɛ banɛ rɔ ŋi̱eec kɛ thuɔ̱k. Na mi ca jiäk ɣöö ba lat ni thuɔ̱k banɛ thuɔ̱k banɛ lath lät kɛ ɣöö ji̱n mi ciɛ jiäk lät ni thuɔ̱k go̱o̱ri jɛ bi thuɔ̱k biɛ lat. Cɛ go̱o̱ri bi bä ruac kɛ mi ci ma thuɔ̱k. Cieŋ kɔn diaal ruac kɔn thi̱n. Nathɛr pan kä jɛ pan ruac kɔn ca network dee ca gäk. Network ciɛ gäk kumɛ South Sudan. Go̱o̱ri jɛ muɔcä ŋä kɛ tham. Network ci thuɔ̱k ni gath kɛ nyin kɔn la̱t kɛ gath kä Africa. Lɛl ni gath ɛ pan kä Makal. Ci network ci ŋa̱t ci generator ci gath ci thuɔ̱k. Go̱o̱ri jɛ kɔn banɛ thuɔ̱k banɛ kɛ lat. Ni ɛn ɛmɛ derɛ kɔn li̱i̱t kä ɣöö nɛnɛ la kɔn duɔ̱ɔ̱r a lat i̱ yɔw wä thuɔ̱k dɛ wä ben. Banɛ ga̱a̱c ɣöö nɛnɛ i̱ ciɛ thuɔ̱k. Go̱o̱ri jɛ bi kɔn thuɔ̱k bi kɔn a lär ɔɔdan. Mi ci kɔn thuɔ̱k la thil mi bi kɔn luäk thi̱n. Tin diaal lat kɛ mäni ɛn ŋa̱t i̱ gat in cual i̱ wuk kuɔny ka̱c. Tin diaal lat i̱ thil mi la thuɔ̱k rɛydiɛn. Ɛ ɣöö nɛnɛ media mi ci ŋɔaŋ rɛy duëëlu bi rɔ ben moc kɛ duun mi latdi. Kɔnä cuanɛ thuɔ̱k cuanɛ anaŋ cuanɛ ja̱ repni. Go̱rɛ jɛ banɛ thuɔ̱k banɛ naŋ kä thuɔ̱k. Dee Junub mi wi̱i̱ bin. Bɛ jal kä ciökä thil gua̱a̱p bɛ nöŋ, thil gua̱a̱p bɛ nöŋ ŋa̱t ini. Thɔr biɛli. Mi wee di̱t ni kɛ ŋa̱t ni kɛ löl tin kɔn tin te kam dan kɛ ja̱a̱ŋ. Bi mänä bɛ tɔt tin dɔ̱ŋ bɛ cop. Kä wee ben kɛ ciök adin cɛ ku gɔaa bi kɛn a ku ben la̱a̱t kɛ dhɔl kɛ ciök in. Thor biɛl dee kä nööŋ cieŋ i̱ kä mi ci ba bur mi ca mi ci cop. Kamɛ dan tëë kɛ löli ti go̱o̱r kup ri̱ni. Bi ba bur bi thor biɛl i̱ bi kulɛ ben kui̱c. Kɔn rol an thilɛ car, thilɛ car mi ca la̱thin. Mɛ dan tëë kɛ car i̱ ti tëë kɛ car mi la wä kä Makal. Kä rol an mɛ dan dak pi̱w thi̱n an tɛm pi̱w kam piny. Ciɛ ɣöö cɛ i̱ ben ba nööŋ kɛ mac ci kɛn i̱ jek ɣöö ba nööŋ jɛ kɛ ri̱i̱c nhial kɛ ŋu kɛ ciökiɛn. Yes, mi wä raan i̱ lar i̱ kam bek kɛ ciökiɛn i̱ ciɛn bi wee nööŋ. But cu thur bil ci thur bil cikɛ bi ben. Kɔn go̱o̱nɛ jɛ lanɛ thuɔ̱k lanɛ ja̱ lanɛ. Cuanɛ mi rat i̱diɛn derɛ dee wi̱cdɛ jiääk kɛ ruanyni ti lat kɛ kä Facebook. Kɛ pan ca thiek ala ɣöö ci kɔn ŋäc in a thɛr dee na bak rɛydɛ walɛ. But min dɔ̱diɛn kɔn i̱ diaal i̱ ti bit i̱ ti. Ci ni bit ba ŋäc ni tëk dhɔaran ɛmɔ, ŋäc ni thiaŋ i̱ ci thiaŋ na, ŋäc ni buɔt i̱ ci buut kɛ na. Gaat Nathɛr cikɛ nɛy ti dee jiäk nyuur ɛ gua̱a̱k kɛl. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ tekɛ problem anywhere. Bikɛ te thi̱n. Cikɛ te nyuurä. Ala ɣöö ɣaa tension diɛn jam thi̱n. But kɔn cuanɛ duɔ̱ɔ̱r ben ɛ rep nɛ gua̱a̱mɛ. Ca käp wä ba dee wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba nööŋ kɛ ŋu kɛ whatever. Ŋuɔ̱t ɛ bä. Thilɛ problem. A kä nööŋ kɛ kɛn diec ni te nööŋ kɛ tɔ. Ciɛ wut kɛn ɛ wut. Dhɔl mäc kan thi̱n. Te bikɛ tekɛ dɛy bikɛ wi̱i̱ ciɛ mäc nɛn te wi̱i̱ tɔ. But la thuɔr biɛl ti te lat yɛn kɛ cikɛ bi cop. Pi̱w kam piny. Rolan ŋäc kɔn ɛ ti pi̱w mäni ɛn tämɛ. Yɛ ci kɛn kɛ kap kɛ riɛn nhiali, okay. Ca bi gak i̱ ca kɛ bi kap kɛ riɛn nhiali. But ba ŋäc i̱ ɣöö ka̱n kap kɛ ni i̱ wen i̱ ca kɛ kap thi̱n. Rɛy na thɛrɛ dan ken ji̱ kɛ jiɛɛn ka̱n thi̱n rɔɔn kä ɣi̱i̱ riani tin tekɛ thi̱n. But ɛn jiök ni yiëë kɔn cuanɛ riɛk cuanɛ ja̱ rëë bɛ thia̱k thia̱k. Ɛ yɔw wëë wä pak ku kɔn lɛ wëë päl kɔn wi̱cdan piny bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ ben. Go̱o̱rɛ jɛ lam ni duɔ̱ɔ̱r lam ni ja̱ go̱o̱nɛ ɛ gɔaa. Kä bi jɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛmɛ tuɔɔk i̱ di. Ɛ jɛn in diɛ la̱r yɛ wä. Kä ɣän lueek ni ɣöö nɛnɛ kɔn i̱ tin cɔal i̱ gaat Nathɛr. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ biɛt. Cuanɛ riet ti jiäk cuanɛ kɛ kɔs kam ni kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔ̱ŋ. A kɔn na ci bɛl rat i̱ diɛn ni diaal ci ka pär. Cäŋ ni a gak ma gak na mi ci a gak ɛ ci na gak wä kel. Tɛ ram la duɔr la thok a kuɛn jiäk ram bi thok bɛ kuɛn a gɔaa. Ciɛ manä danä nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ kɛn bi ben cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn tɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ la ɣöö gagaakni mi ci raan ɛ jiäk ɣöö nɛnɛ ji̱n nɔmɔ thil mi bi ji̱ naŋ thi̱n. Cuɛ lar nɔmɔ ɣän thilɛ mi bi ɛ naŋ thi̱n. Mi thilɛ mi go̱o̱ri thi̱n ben i̱ biɛtdu. Bi ram mi nhɔk jɛ lätdɛ bɛ la̱t. Kä mi nhɔk i̱ ɣöö bi ɛ la̱t wä rɛy la̱tdu. Kɔn diaal te kɔn rɛy lätni kɔn. Ŋäc ram mi lätdɛ. Tëë ram mi lätdɛ kɛ ruac, kɛ ram mi lätdɛ kɛ thok, kɛ ram mi lätdɛ kɛ action. An lueekɛ ni kɔn kɛ ɣöö kɔn gaat Nathɛr thil ram bɛl kɔnɛ. Ci kɔn ciɛn läŋ bɛl. Ci kɔn ji̱ käny ti kɔŋ tin cial gaat ki̱i̱r ci kɔn kɛ bɛl. Kä ci kɔn ciɛ manä danä nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔŋ ci kɔn kɛ bi bɛl. Ciɛ gɔaa. Yɛn gaat ti la gɔ̱r. Go̱o̱ri jɛ tin la raan kɛ tit. Kɔn ku pok kɛn kɔn kä problem ɛn te kɔn thi̱n. Ɛ jɛn ɛn dee la̱r yɛ dee jiökni yɛ ɣöö nɛnɛ. Dhɔran jan thi̱n malɛ thilɛ mi la problem. Nɛy ti ka̱n rɛy lätnikiɛn ti lät kɛn kɛ. Ba riɛk cuanɛ ja̱ riɛp ni kɛ thokdan. Kä cuanɛ problem ni cuanɛ kɛ lɛ wä kɔth kä ciɛ manidan ti kɔn. Kɔn gaat Nathɛr kuanɛ pɔketh kä problem dhɔaran. Mi ci raan wee tiɛɛkɛ ma latdɛ lam ni a ruac kɛ ram mi ci ŋa̱c ɛ gɔaa mi tekɛ kui̱ kumä. But kɛ kɔn a maŋdɛ nuäär go̱rɛ jɛ nuäär kɔn liepnɛ kɛ lo̱n. Ram ci rien mi gɔaa lar, ram ci rien mi jiäk lar. Tin diaal ni lat kɛ kä wä nɛnɛ. I̱ wa gaat nuäär diaal i̱ cɛ diɛ kä la thank you kɛ everything. Thilɛ problem. Dhɔran tëëkɛ ciöt. Ma ruac na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tɛn thilɛ country mi ca ŋa̱t thilɛ county mi dɔ̱ŋ mi ca cɔl go̱lä. Lat kɛn ɣöö Nathɛr liɛŋ kɔn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ɛn tämɛ. Ruac na kɛ ɛ waya mi Nathɛr ci nyieny kɛ Nathɛr. Thilɛ history mi la wuɔckɛ. Mëë dan Nathɛr mëë ci Riɛk Macar mëë cɛ ŋa̱t i̱ ben mëë cɛ kumɛ mëë cɛ ben kuuth thi̱n. Kumɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Gäräŋ. Ɛn i̱ ca lat i̱ tekɛ ŋa̱t i̱ te Nathɛr declaration. Kɛ 1991. The same thing mi cia lat yɛn ji̱ Nathɛr. Thilɛ ram mi bi ɛ move ɛ bɛ naŋ kä ŋa̱t i̱ kä county mi dɔ̱ŋ. Cieŋɛ ni ɛ Wulaŋ in thiee kɛn. Cia dee mɛn wä cɔl nɛnɛ yɛ county Wulaŋ kä gaat Wulaŋ tekɛ thi̱n. Kɔn cuanɛ rɔɔdan go̱r bɛl bɛli. Ram mi guic ɛ ciɛ te thi̱n. A lar ɛ ciɛ te thi̱n thilɛ kɔn ŋu thi̱n. Cieŋ ɛ nya ka̱n kɛ lööŋ lar kɛ jɛ kɛn ji̱ Wulaŋ nɛnɛ thimɛ naŋ ciɛ läŋ thi̱n, thimɛ naŋ ciɛ läŋ thi̱n. Ɛ tääŋ ɣän canɛ li̱w kɛɛl kɔn diaal kɛ ɣöö kɛ kɔn family. Cikɛ li̱w kɛn ciɛ läŋ kä canɛ li̱w. Thimɛ go̱o̱r bɛɛl. Raan mi ca i̱ pal duundu ɛ jɛn lɔ lɔcdu a jiɛkɔ. Ciɛ mani da̱a̱n diaal ca rɔ̱diɛn jiɛc. Ram mi lät kɛ tetdɛ, ram mi lät kɛ thokdɛ. Ni ɛ ɣän lar män tin kɔn ti tekä Gambɛla lar kä tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Män Ji̱käny kiɛ män Nuääri kɛ mɛn ci kɛn ɛ la̱t. Tekɛ cuŋä kɛ wäär kɛn cäŋ däär kɛ kui̱ gaan kɔn ɛ tɔ̱. Ni ɛ ɣän män Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci yɛ la̱t tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. But ram mi tekɛ duundɛ mi lat ɛ go̱lä. Thimɛ nööŋ gak. Jɛn in dee lar yɛ wu kɛ ɣöö tëëkɛ ti guɛcä, tëëkɛ ruanyä ti gak na kɛ kɛ. Ɛ thuɔ̱k. Dee raan gak na thɛ derɛ kɛ la thank you kɛ mɛn ci kɛn ɛ lat kɛ ɣöö ciɛ mi tɔt. Kä tɛth lɔaac in lar kɛ jɛ tɛth lɔc na thilɛ ram tɛth lɔcdɛ. Ɛ ɣöö bum na ni rɔ̱diɛn kɛ ɣöö min ŋɔ̱ɔ̱ŋ na ca luäŋ kɛ lätni. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r in ciɛ la̱t. Bi rɔɔdu bum. Ji̱n a te diaal thilɛ thok duëël mi ci te lul in te ma dhɔran. Include kɛn ciɛn läŋ. Include Nuäär mi cɛ ŋa̱a̱k kä Nathɛr in gua̱a̱ndan. Dhɔran kɔn ni din cɔal i̱ Gaajiök kɛ Gaaguaŋ. Thilɛ thok duëël mi ken wi̱i̱. Mi lar jɛ tɛth lɔc naath, ciɛ ɣöö tɛth lɔc naath. Thilɛ tɛth lɔc mi te thi̱n. Tɛth lɔc ni ɣöö ci na li̱w. Kä ca kumɛ min te kä Nathɛr ca joc. Ɛ jɛn la tɛth lɔaac kärɔadɛ. Ni ciɛ manä dan tin cɔal i̱ ciɛ lɛ ŋuɔ̱t ɛmɛ duan kɛ kɛn nakä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ di yi pur pi̱i̱r rɛy dɔaar. Mi ca raan wä jiäk gek ɛ ba bär. Mi ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ gɔaa ni ɣöö ba ja̱a̱ŋ rɔ̱th kiɛ kɛn kä wa mi nakä kɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Thilɛ kɔn ŋuthin. Ɛ cɔcdiɛn. Loc kɛn kɛ kä Jubɛ. Ɛ mi go̱o̱ri kɛ. Thilɛ ram mi bɛl kɛ. Canɛ kɛ ku thuŋ woc rɛɛ kä Nathɛr. Kɛ ji̱n mi ciɛ jek ɛn ɣöö nɛnɛ. Thɔl mi cɛ ben cɛ yi kac. Kä ciɛ pal wä ɛ mi go̱o̱ri ji̱. Kɛ thɔl mi cɛ ben rɛy duël kä cɛ yi kac kä ciɛ pal wä ɛ mi go̱o̱ri ji̱. Mi ciɛ design ɣöö ɛn thɔl ciɛ ben ciɛ rɔɔdɛ moc kɛ dɔw kɛl kä gaatku ciɛ cam. Kä biɛ lar i̱ ɣaa ca näk. Thilɛ kɔn ŋuthin. Kɔn ci kɔn kui̱dan la̱t. Puɔ̱nydä gaa Nathɛr dee kɛ bi lëë mi ci wut ëë cäŋ ëë cɛ wä ciɛn dual kɛ jɛ män tämɛ. Ɛn ɣöö wut ɛmɔ ci li̱w. Never, never. Ɛ yɛn bi raan ɛ bi lëë ni kä nyin ŋuan, ni kä nyin ŋuan. I love it. Kɛ wut ɛmɔ cɛ gaat dhɔaar ti ŋuan cɛ kɛ thök. Cieŋ dual kɛ jɛ. A cieŋ ba nööŋ million to million to million. Thilɛ mi bä liath dhɔl ni ɛn jɛn ɛ ɣöl ga̱a̱c cɛ päär kɛ dhɔl. Dhɔl kɛ bee bini ti nyin ti ɛn kɛ gaat gan kɛ. I don't care. Ciɛ mi dee tɛɛ wut ɛmɔ ɣöö ci li̱w nhɔakä jɛn ɛ kä ɣaan duet tham. Dee lɔcdä jiɛk cieŋ ɛlɔ̱ŋ mi ci wut ɛmɔ cɛ wä ni ɛn puɔ̱ny Nathɛr thil mi dee luäŋ kɛ läni thi̱n. But kɛ ɣöö ca näk ɛ dhɔl ca nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mi dee tɛɛ. Kɛ ɣöö human päri thilɛ ram mi gɔaa kɛ ram mi jiääk. Thuk duël in a te diaal ka̱n lul in tämɛ. Kä wut ɛ näk na jɛn wut ɛmɔ. Ciɛ ɣän ciɛn ɛ dee tɛ lat di jɛ na bä lana ɛ ɣöö cɛ nhɔk ca näk, ca näk yɛth. Nhɔakä jɛ ɣöö cɛ li̱w. Gaat ti ci näk kɛ thousand kɛ gaat ti ŋuan. Ciɛ gaat ti tiɛni. Puɔ̱nydɛ dee wec ben dakä kɛ ɣöö ca näk. Ɛŋu ken wec dakä ɣän kɛ ɣöö ca gaat ni ɛn puɔ̱nydɛ ɛn thil pɛ mi ɛ kuäär mi thuɔ̱k. Ɛŋäcɛ jɛ nɛnɛ kɛn Nuääri tin cɔal i̱ Nuääri Nathɛr i̱ tekɛ kɛ luɔt. Kɛn ɛ wä pa̱a̱r i̱ wut mi ɣöl ga̱a̱c mi di̱i̱t i̱ kɛ ɣöö tëë position. What about gaat kɔ ti ken rɔɔdiɛn ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Kɔ ken kɛ dap dhɔl. Tɛth lɔcdä kɛ yɛ kɛ mɛn cia la̱t. A bä kɛ mɔ ŋäc mɔ kumɛ South Sudan. Bia kɛ ben duac kɛ mäckiɛn. Ni diaal ruac dualä nɛnɛ ɛ tëë kumɛ mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ben bör piny, ɛ tëë kumɛ mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ben bör piny. Ni ɛ Gaza mɛ la bör kɛ piny ɛ ŋa̱t ɛ tëë kɛ ni ti ci kään thi̱n ti tëk. Yes, Nathɛr ti cɔal i̱ ci nyi liɛth ɛ thok duël kɛɛl, but cikɛ bi thuɔ̱k. Ji̱ Nathɛr tekɛ ɛ bɛrɛ kɔnɔr. Nɛy ti tekä Jubɛ tɔ̱ ma yɛn ɛ kɛn kiɛɛr ɛ do̱o̱p ni jɛn. Dɔɔpɛ nikɛ. Kɛ thim mi naŋ kɛ thi̱n. Kɛ tekɛ ɣä kumɛdɛ Riɛk Macar ɛ kuäär kɔɔrɛ. Ni tin kɔn lät kɛ Riɛk Macar kɛɛl cɛ kɛ dee yɛn derɛ kä päl. Kä kɛ ji̱ kɔɔrɛ. Ca ku kɔk ca kä ku nöŋ kɛ. Ɛ ca kä luɔc jɔk kɛ ni tin luɔc kɛ jɔk ci ɛmɛn ci dho̱o̱l lɔɔk ɛmɛ naan cɛ jiɛn. Cɛ na wä kööt. Ŋot ɛ run. Ca bi päl. Kɔŋä la ja la rɛ riɛk a ji̱ ram mi te kam nath. Kɔ ji̱n mi ti kam ji̱ tɛ̈ri ɛ jɛn ji̱n ram mi la riɛk a ŋal jak. Cuarɛ puɔr gɛt in ɣöö ciötdɛ mɛ cɔal i̱ Nuäärɛ thuk ɛ kɔn. Bɛ kɔn diaal thuk. Mɛn ci ku jiɛɛn kɛ kɛ ji̱n dho̱o̱l lɔɔkä mɛ naan lacdu ciɛ lath kä ruith. Kɔn ja̱a̱ŋ kɛ ɣɛn aminiku kä Nuääri bikɛ a ɣɛn aminiku. Ba thil ram kui̱ blame. Kɔn wec mi ci ku thiac ni dɔŋ kɛ tin di̱t. Ɛ ca wec ca kɔk. Dee yɛn lan ŋu? Kɔn muɔɔr kɛn guur mi cikɛ dual. Ji̱n gat mi tɔt tëë mi dee i̱ luäŋ. Thil i̱ luäŋ. Di rɔ kɔk. But kɔn ji̱ Nathɛr ci nɛy lar no. No, no, no. Cäŋ bikɛ a kɔn kɔrɔ no. Ruac tɔɔt ɛmɛ bä kueni Kɔaŋ. Kɔaŋ Col. Kɔaŋ Col Raley. Gat gua̱a̱r mɛn tɔɔt ɛn bä la̱r i̱. Ciɛ la̱r cieŋ ɛn ɣöö nɛnɛ wec. Däk nɛy ni tekä North America. Kɔn nɛy tekä North America leny nɛy yɛ kɛ nhök dhɔaaran. Dhɔran in cualä dhɔran leny nɛy yɛ kɛ nhökdä. Kɛ kɔn gaat ji̱ käny ti tekä te teŋ wi̱c mɛ ti. Ci ri̱w nɛn ti ŋuan cikɛ loc jɔk, cikɛ lät kɛ tiec kä Gambɛlɛ kä cikɛ lät kɛ hotel kä Gambɛlɛ. Yɛn ŋu cia la̱t rɛy dhɔaran ɔ? Mɛn cia ku la̱t rɛy dhɔaran. Ɛŋu cia la̱t ɔ? Puɔ̱nydu ni ɛn ji̱n ci dee poc ɛ ɣöö tɛɛr mun Nathɛr mi kööt mi kööt mi cäŋ a duel thil yɛ thi̱n. Mun mi baŋ mi baŋ. A lar ɣä näk kɛ ruanyni. Ni ɛn guecdu kärɔɔdu ji̱n lar ɣä wi̱i̱ nyɔk kɛ guec. Mɛn ku mun Nathɛr mi te piny baaŋ ma baŋ ma baŋ baaŋ ɛnɔnɔ. Mɛn ku jɛ tɛɛr kɛ jɛ. Ci dee poc. Ka̱ŋ col la ciɛ ɣän yɛn gaat ma la yɛ loth ni wän yɛn gaat ti te rɛc ɔ. Ni mëë ci na däk piny kä kumɛ canɛ däk piny cia loc rɛc. Mi ci raan wee kek yɛ lär yɛ mi jiäk ciɛ na nhɔakä. Ko la ja lar ɛ gaat di tomorrow mi wëë te mi go̱o̱r kɔn. Bi gaat di cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. A kɔn ni kɔn teni yɛn kɛ mi cia lo̱k kä Riɛk Macar ci ni ŋäc ti mi cia lo̱k dhɔran kä Kuany Lual Thuan. Kɔaŋ ci ni ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ ci yɛn ɛ nɛ kɔ ɛn muɔ̱ɔ̱r. But bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ji̱ raan dhɔrun. Dhɔrun ɛ very important. Gat inɛ mɛ bia consequence bia pith ɛ ɣöö tam dun ca tam duŋ tin mi ninɛ. But ci gat i̱ ci moc credit mi jiäk. Yɛn gaat Nathɛr diaal in känɛ ni kä Nathɛr wäni kä yɛn ci yɛn läŋ. Ŋa̱cä jɛ gaatkun cia kɛ la̱th kä situation mi jiääk. Cien yɛ dee lar. Gaat i̱ tëë bo̱o̱t mi dee ben run mi go̱o̱r nɛy. Kɔŋ ci gaat dhɔran ci ji̱diɛn ciɛ wuɔth piny. Tɛ mi cɔal i̱ ciɛnä gaat i̱. Cieŋ ɛ Kuoth ci nɛy cɔl. Ba buri tin kɔn. A cieŋ ken yiëë dɔ̱n cikɛ dee ben kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn daap gaat tɔ. Kɔn man gan. Kɔŋ ci rɔɔdu nyɔk tɛl ni yadu, tɛl ni yadu. I̱ dee ji̱ bɛ wä kä Nathɛr, bɛ wä kä Nathɛr. Brother, Nathɛr mi wi̱i̱ ben thi̱n cɛ la̱r i̱ cieŋ ɛ long term war kä kɔn. Yɛn gaat tin cɔal i̱ gaat Cieŋ Lieth tin ci rɔɔdun jek i̱ cia rɔɔdun math thäl pä i̱ banɛ Nathɛr ben däk ɛ long term war kä kɔn. No̱o̱ni ɛ kä Nathɛr in dec. Ŋäcni ɛ cieŋ ɛ cɛ nyuur kä Kuany Lual Thuan in daan. Bia ciɛ nɛy ti takä pakan. Bia ŋäc i̱ cia rɔ̱dun cuɔ rɛy pakanä. But problem ni ɣöö ji̱n cu doth. Bia kɛɛl yɛn ɛ Makal Kuɔl in wa ca nööŋ. Bia kɛ. Cu doth ko̱r. Cu yadu tɛl. Ciɛ tɛl ɛ tɛl yɛ kä Makal cieŋ i̱. Ba dhɔr ɛnan ci ni i̱ bi päl gatdi. Banɛ la̱th ni thi̱n a gɔaa, a gɔaa, a gɔaa. Kɛ ɣöö kɔn thilɛ yio̱w ti go̱o̱r nɛy kɛ ti lim nɛy rɔɔdä kɛ kɛ. Yio̱w kɛ lä nɛy kɛ tet kɛ kä North America. Dhɔr ɛnan dap kɔn kɔn diaal thi̱n. Mi cia kɔak. Dhɔl ala ɣöö gat i̱ bi Kuoth Nathɛr bɛ nɛy ɛ käm yɛ. Kɛ nɛy kun in jäl kɛ yɛ kɛɛl in nɔ̱ɔ̱ŋ yɛn kɛ. Kuoth in cɔal Kuoth Nathɛr. Gat i̱ bɛ nɛy ɛ käm yɛ. Kɔŋ tɛl i̱ yat i̱ cieŋ i̱ kä Makal. Ci nɛy Nathɛr dee kɛɛl kɛ dhɔl. Ŋot bi nɛy continue. Wä yɛn kɛ juɔc raar thi̱n ɔ, Elias. Jɔk wec ɛnan cäŋ raan cɛ bi wä cuun thi̱n. Jɔk Nathɛr ɛnan ɛ bi gɔaa ni ɣöö päl yɛn ɛ Nathɛr ɛ bia päl nɛy kɛ dhɔl. Ɛ bia päl nɛy ɛ bia leave alone. Mi wä yɛn go̱o̱r ɣöö banɛ la̱th thi̱n. Thilɛ Riek Machar mi tɛn nɛy ko̱rɛ. Ciɛ ɣän ciek ɛmɛ jiɛn kɔn Riek Machar wal. Thilɛ Riek Machar mi tɛn nɛy ko̱rɛ. Ba tɛn nɛy ni dhɔra mi dan ɣöö thil ram go̱o̱r ni thi̱n. Ɛn ɣöö ci raan i̱ jo̱o̱cä ciɛ dual. Mi ci raan i̱ lɛk jɔk ciɛ dual riɛk ni ɣöö you give up. Gat mi rɔm Kuoth yiëë Kuoth thi̱n ɛ te nɛy tɛɛk kä North America guamɛ. Kɔn kɛ gaat Nathɛr. Kɔn nyit tin cɔal i̱ nyit Nathɛr kɛ gaat Nathɛr. Kɛ Nuääri tin kɔ̱ŋ ti bi cuɔ̱ŋ kɔɔra. Nuääri tin nhɔk jɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Nɛmɛ banɛ finish. Ni yɛn ci yɛn dee a po̱ci. I̱ bi raan rɔɔd cuŋ yɛn gaat Nathɛr, i̱ bi raan rɔɔd cuŋ kä Nathɛr ɛ piny baaŋ. Nathir ɛ ku South Sudan la dap yan piny baaŋ. Kä bi raan ɛ tɛl i̱ yat ɛ bä dhiec i̱ bä naŋ kä Nathir kɛ ɣöö i̱ ba ben mi̱eth. Kä Nathir dhiec mi ɣa̱c kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Gat i̱ ciɛ mɔ yuu kɛ ŋa̱t kɛ kuäärun ni Salva. Ni ji̱n kɔaŋ ci ŋɔak kui̱c. Kui̱c ŋɔak kɔaŋ col. Kui̱c ŋɔak ni mëë na rɛw. Gat i̱ luɔth i̱ yɛ lɔ̱ŋ. Yɛn gat i̱ diaal tin te rɛy jɛ luɔth i̱ yɛ. An ci nhɔk ni kun puɔ̱ny mär a jɛn ci wä lɔɔcdɛ mɔ. Kɛ kun puɔ̱ny ni cieŋ ëë cɛ rɔɔdɛ bar kä Makal cɛ thokdɛ cɛ käp. Thilɛ mi latdɛ biɛtdɛ biɛtdɛ. Mi cieŋ tɛ nyin kɛ te latdɛ piny kä ci nɛy kɛ liŋ. Biɛtdɛ biɛtdɛ. Thilɛ mi lat kun puɔ̱cä. Kaŋ col ci rɔ ben nyuɔ̱th nɛ yɛ tar rɔɔdu kä media. Kaŋ. Cieŋ ken raan bɛ la duɔ̱ɔ̱r kä media guamɛ. Ro̱l lɔcda kɛ ji̱, lɔcda wiee. Lɔcda rɛy jɛ mi wiee kɛ ji̱. Guecä la ni ya guic ji̱. Wiee lɔcda. Kä wiee Kuoth Nathir lɔcda kɛ ji̱. Brother. Ɛn bä riɛni kɛ riet i̱ cä liɛŋ mi naan kä gat kui̱ rac. Ɛn ɣöö ciɛn gat thok duëël i̱ dɔ̱ŋ. Ciɛn ɛ bi bɛl. Gat thok duëël mi dɔ̱ŋ ciɛn ɛ bi bɛl. Kɔaŋ bä bɛl i̱ ji̱. Gaat Nathir tëë pay ja̱l kɛɛl kɛ kɛ. Rɛy rikädan ëë ci kɔn jiäk kɛ 2013. Mëë ci ben dhɔran ji̱n free. Cieŋ ëë ci tiɛɛc ëë luc jɔk ji̱n free. Kɔaŋ mi ɣöö ci thɛr ɣän däk kä ja̱ŋ. Ci rɔ wä ri̱t ku dhɔran lɛ ben däk. Banɛ la̱th ni thi̱n gar gua̱a̱r. Banɛ la̱th ni thi̱n, banɛ la̱th ni thi̱n a banɛ pek dɛ cop. Ni ɛn ji̱n duŋ a ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak dee yɛ ŋa̱c gaat tin ca yɛn. Kä Jubɛ kɛ more than gaat Nathir. Kaŋ dee raan i̱ bär kɛ jiak jiak tomorrow. Cuɔl kɛ ji̱ gaat tɔ̱, cuɔl kɛ ji̱ ja̱a̱ŋ di ca bä näk. Mi ken yɛ ŋa̱c ni ɛn puɔ̱ny jiäŋ ɛmɛn jäl yɛn kɛɛl i̱ run dee ji̱ ben bär kɛ jiak jiak. Ji̱ ram ɔ cuɛ yɔt kä ta̱a̱ kä media. Please, ala go̱o̱rɛ jɛ ŋa̱t di dee yɛn a lar ma ruac mi liŋ yɛn jɔwdä. Gat di lɔcdä jiäk ɛ yɛ. Yɛn gat di la gaat Nathir. More than ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Kɔaŋ Col. Jiäk lɔcdä kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Brother mëë ci rɔɔdu nyɔk kɛ bä raar kɛ today. Bi rɔɔdu bä tar. Li̱k rɔɔdu nɛy. La diɛ wä nɛnɛ kɔn ni tin te ro̱o̱l ɛmɛ. Yɛ kɔn däk Nathir tɔ. Yes. Thä ni kɛ tin bi di̱i̱t thi̱n. Gaat kɔn i̱ ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t tɔ kɔaŋ. Guic kɛn ni kɛ media. Wiee kɛn ni ciaŋ a wäär kɛn cäŋ däär. Kuoth wec jan thi̱n. Brother, wut ci ɛ wut baaŋ. Wut ci rɛɛ tuut ya̱a̱ŋ te rɛy wec kɛ tuut mi lam kɛ jɛ. Ɛ kɛn ɣöö bi dhɔr ɛmɔ bɛ tɛ̱̈ mal kiɛ cɛ bi tɛ̱̈ mal. Yɛn kɛ yɛn tut dhɔran. But bi rat didiɛn bɛ li̱w cɛ ni kɛ tuut mi li̱w kɛ jɔk. Kɛ tuut mi li̱w kɛ jɔk thilɛ man. Gɔaa ni tuun mi nakä ni jɛ. Kɔŋ ci thil gɔɔy nhiamda. A cieŋ tëëkɛ few people ti bi nhɔk rɛy Nathir. But ci thil gɔɔy nhiamda. Kä gaat kɔn ti ci jiɛɛn kɛ your name. Kä ɣöö nɛnɛ ciɛ nyuɔ̱th nɛy. Ŋot ɛ mi tɛl ni yadun ɛnɛ. Ɣän ci bi kuɛth kɛ thok dänɛ mɛ. Kɔn ɛmɛ cɛ kueth bäl. Ci dee mɛ ilar mi jiäk bi kuɛth. But mɛn bä lar i̱ banɛ te thi̱n. Dhɔr in cɔal i̱ Nathir kɛ long term plan banɛ te thi̱n. A cieŋ bi nɛy diaal a bikɛ give up. Ci nɛy bi give up. Kɔŋ gaat te ŋa̱r kɛ ŋa̱r. A ja̱a̱ŋ. Nyier ruëëpkɛ kɛ gaat dee Nathir dee kɛn a däp kä. Dee generation Nathir dee dap. Män te mackɛ. Te rɛydiɛn kɛ ciek ɛ ci na bi li̱w kɛ kui̱dɛ. Mëë ca ben dap gat Murle. Cia kulɛ allow ni ɣöö nɛnɛ dhɔr a ba ben destroy. Ni ji̱n, mi ji̱n ram mi ŋäc ŋɔak. Kɔaŋ ɣöö dee rɔɔd inyɔk luny raar. Ɛ thok duëlan. Everywhere thilɛ ram mi ken ji̱ di yieen kɛ bi thi̱n. Ruac ji̱ kɛc ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ya kuäär jäŋ näk. Yɛ ji̱n tëë nɛ kun bia wä kuny. Bia wä rom kä Dumakal. Kä ba kɛ yia yiër wiaa liɛp kä Dumakal. Mi ɛ kɛn thɔr biɛl kun kɔn bakɛ ben duany ni kɛ yɛ. Cuarɛ wee kɛ yɛn la to̱r ɣɔn kä rɔɔdun tɔ. Gaat nyieny kɛ yɛ kɛ ŋa̱t kɛ to̱r ɣɔn di yi gɔ̱a̱r. Mi ni yɛ lip kɛ kɛ. Bi Kuoth mɔ mɛ cual i̱ Kuoth Nathir ɔ. Min ca kɔn dap kä lɛn nan kɛ jɛ ni te bi moc kɛ cuɔ̱ŋ ɔ bikɛ jɔɔc. Bikɛ jɔɔc ni te bi Kuoth an kɛ moc kɛ cuɔ̱ŋ ɔ. Ci nɛy ku thuŋ te kui̱ cuŋä kɛ ready. Kɛ ko̱r ëë cäŋ ëë ci nɛy believe ɣöö dee gaat ɛ luäŋ. Ba thilɛ duundun mi lɛ nɛy dual kɛ jɛ ri̱i̱c nhialun a bee thor biɛlikun whatever it kɛ pua̱nykun kɛ ciökun bia. Te nɛy li̱pädun. Kɔn ci nɛy cuŋ kärɔɔda. Gaat Nuääri diaal tin ŋuan ni kɛn ka̱a̱ny jɔɔda. Bi tha̱a̱ŋ yɛn jiɛɛn, bi tha̱a̱ŋ yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Include kɛn gaat ciɛn lɛŋä ti̱i̱t la wa ci ciɛn lɛŋä thilɛ i̱ ci Wulaŋ te thi̱n te. Ka̱n thi̱n. Kɛ duŋ mi thilɛ kɛ cikɛ dee li̱w cäŋ thilɛ mi dee kɛ lɛ naŋ li̱th a bikɛ te nɛy ti ci li̱w kɛ nɛy te buɔ̱ɔ̱t. Gaat i̱ bia lim a bia taap nhiam jäŋä. Pat ci nɛy te thi̱n kɛ gaat kɔ. Kɔn män Nuääri diaal i̱ tekä wac wäl i̱ ci nɛy lo̱k. Yɛn ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kɔaŋ col ci dee puc. Yɛn gua̱ŋdun ca bi lany kɛ yio̱w. Kɔn ŋu nhɔk nɛy ɛ dee nɛy tɛth dhɔr ɛ te nɛy kä America. Rol ɛmɛ ɛ päth wäl. Kä kɛn nɛy bi lany ɛ bi nɛy lar i̱ cak rɔ ben tɔ̱ gua̱a̱m gɔaa kɛ gaat kɔ thil nɛy ŋuthin. Kɔ ŋäcnɛ yɛ ji̱ raan dhɔru ɛ jɛn la cieŋ. Ma te nɛy rol ɛmɛ ɛn citizen ɛ rol ɛmɛ. But ɛ ɣän South Sudanese citizen. Kɔ jɛn gua̱a̱n dap kɛ ŋäthin. Kɔn rol ɛmɛ thilɛ raan problem. Dit ɣöö any country kɔ mi ji̱n citizen any country di wä thi̱n di ti cieŋ thi̱n. But mi thilɛ dhɔra ci lɔcdä dee tɛth in gua̱a̱n cɛ wä thi̱n. Gadi. Ja̱ŋ cɛ yɛ yieen yiet cɛ dɛk cɛ dɛk lɛtdun. Ba thil ci nɛy ben wä thi̱n kɛ gaat kɔ. Mi bɛ thuŋ ni nɛy kä lɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä bakɔ thuɔ̱k. Ciɛ mi bi nɛy päl. Ro̱l mɔ ma cial i̱ guec cial i̱ South Sudan ɔ. Mëë bööt kɛ jɛ ci nɛy bööt i̱ wi̱c ɛmɛ. Ka dee jaan thi̱n jaan duel ɛ gua̱a̱mɛ. Ta̱a̱ kɛ buɔc kä South Sudan lat jɛ piny pi̱i̱ni lat jɛ ni ta̱a̱ kɛ buɔc thi̱n. Päär i̱ ɣöö dhɔn nuäärä. Jiäkä kiɛ gɔaa ta̱a̱ kɛ buɔc thi̱n. Include Nathir. Kɛ ɣöö dam ŋä thi̱n. Yɛn gaat Nathir in cam jiɛɛc tin ci rɔɔdiɛn jiäk i̱ yɛn cia nɛy kɔak. Banɛ la̱a̱dɛ banɛ pek dee cop banɛ wänä kä min go̱o̱r yɛnɛ banɛ la̱a̱dɛ banɛ pek dee cop banɛ dɛk thi̱n banɛ wänä kä thok. Kɔ ŋäth ni yɛ ɣöö nɛnɛ Kuoth ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Jɛn in dee la̱ri. Min bä lar yɛ yɛn dhɔl diaal thilɛ ram ku ŋak blame ma yɛn nyiti thilɛ ram. Ɛn mi lar mi jiääk dee ram mi tëëdi. Dɔlɔ ni kɔn, nhɔkɔ ni kɔn thilɛ mi luɔc kɛ thi̱n yet. Ba ni tin ruaci a yiëë ba riɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋu. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi bä. Ca gaat kɛ ja dualkɛ i̱ tëëkɛ ɣɔw mi ci da̱k i̱ tëëkɛ kuäär. Cäŋ ani ɛ puɔ̱nydɛ thäl pä mi ya näk ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee ben. Ci dee kua general. Is a nothing. Yɛn i̱ ti ruac i̱ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ben thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi bä. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi wä kä Nathir. Ni a gaat Nathir bikɛ pɔrɔɔt kɛ ni ti wa kɛ nööŋ ma dee wi̱c mi dɔ̱ŋ i̱ kɛ wee cikɛ nyieny ŋa na. You guys, you proud yourself. Bia proud. Uganda cia nyieny kɛ jɛ bä ŋäc yɛn pekdä ɛ human mi ciɛ kɛ yɛ a bi. Ki jaan rɛy wä ani jaan kä wä lɛt gua̱a̱m. Tëë gua̱a̱p bä bän wä thi̱n i̱ yɔ̱ɔ̱. Okay. Mä ken yɛ jɛ kä da̱ŋ ya ba̱ny kä rɔ̱. Ciɛ jɛ. Kam ni ɛ gua̱a̱m mi ɛ wuɔl ɛn ŋa̱th ɛn bɛ̈k. Ɣän ɛ jɛn ɛn diɛ la̱r yɛ. Kɔn nɛy ti la ruac kä media kɛn i̱ biɛt. But te nɛy rɛy lätni. La nɛy kä company ni kä la nɛy kɛ kɛn la dhɔran kɛn i̱ biɛt. Thilɛ ɣöö nɛnɛ yɔm mi ji̱n puɔ̱nydu ji̱ raan. Ala information in ci wä jek. Ci dee ben kä media bi ben kuën a. I̱ jɛn ba ŋa̱c i̱ lät mɔ nöö. Kɔn la̱t ni lät kɔn ti lät kɔn kɛ. Kɔn gaat in cɔal i̱ gaat Nathir kiɛ cɔal i̱ gaat Nuääri. Tin jäl kɛ nɛy kɛɛl. Tɛth lɔcdä kɛ yɛn i̱ diaal tɔ̱ ti ruac. Kä tɛth lɔcdä kɛ yɛn i̱ diaal ti lät. Kɛ ɣöö gat Nuäärä mi ŋäc ŋɔak bɛ ŋa̱c in ɣöö riɛk ɛmɛ ciɛ riɛk ji̱ Nathir kärɔɔdiɛn. Kuɛnɛ ni kɔn one by one. Liŋ yɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä Jubɛ ɛ wa mi cäŋ ci wä wi̱i̱ lä dhɔrɛ. Ɛ cäŋ lakä ni toilet mi cɛ ŋa̱c yɛ ji̱ Nuäär la yɛ payɔr. South Sudan ciɛ wecdiɛn. Ɛ wecdan kɛɛl kɔn diaal. But ci kɛn jakä wecdiɛn kɛ ci kɛn power ci kɛn anaŋ. Jɛn ku kɛn lɛ ben jek wä ba na ben destroy raar. Gua̱nh ti ri. Ɛn la gua̱c ɛn ni la wee ɛ a ca lat i̱ jäŋ, ɛ a ca lat i̱ jäŋ. Bɛ kulɛ te ca lat i̱ jäŋ di majority ti lät kä kumä kɛ ja̱a̱ŋ. Gaat Nuäärä ca kɛ lɛl la symbol. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lath la symbol, symbol thimɛ la lätdɛ la guɛc kɛn i̱ cɛ symbol nɔmɔ. Deep government tëëkɛ dhɔl i̱ ja̱a̱ni. Ma kua̱ran wa̱a̱ ka̱n kɛ mɔ ba ben kueŋ nhiam ba kɔn kulɛ näk kɛ jɛ ba wee Nuäär. Ji̱ ram ɔ ji̱n nɛnɛ i̱ ci na bi ruac ji̱ ja̱a̱ŋ a good for you. Ruacni kɛ unity mi bɛ lät Kɛ ɣöö yɛn nɛy tɛɛr ruac kɛ unity ni kɛ gua̱a̱k yɛ tɛɛr kɔn ɛ ko̱r kenɛ ni lät unity man tämɛ. Not yet. Kɔn nɛy ti lat ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuääri ti. Ciɛ kɔn däk thɔɔk thokdan tɔ.